¿Quieres una rosa eterna con este volumen? Hoy te muestro cómo hacer una rosa ultra pomposa, con una técnica de pétalos distinta. ¡Manos a la obra! Toma una pieza de cinta rosada, doblar en dos por su largo. Cortar la punta en forma diagonal en un extremo. Y en el otro extremo en forma de curva pequeña. Sellar el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Doblar en dos. Marcar la línea presionando con los dedos. En total son 9 pétalos en el grupo 1, 9 pétalos en el grupo 2 y 9 pétalos en el grupo 3. Con el cilindro de cartón en la mesa, colocar un pétalo del grupo 1, con la parte satinada hacia abajo. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cartón. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores. Pega el pétalo 1. Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Pega el pétalo 2. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Aplica silicona en medio de 2 pétalos de la vuelta anterior. Pegar el pétalo 1. Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Pega el pétalo 2. Repite el mismo procedimiento con el resto de pétalos. Toma 2 piezas de cinta. No importa el color, pues no se va a ver. Unirlos por sus lados. Con ayuda del cilindro, dibujar un círculo. Cortar. Pegar en el agujero de la flor. Seguidamente pegar el accesorio del paliglobo. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2, cortar con la forma de la mitad de una hojita.
Sellar el borde con el fuego. En esta parte hacer un pliegue. En total son 6 sépalos. Aplica silicona en la parte satinada. Pegar sobre el accesorio del paliglobo. Repite lo mismo con el resto de sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro. Y así se ve la rosa. Toma 2 piezas de cinta verde. Unir cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego. Hacer pellizco para darle forma. Marcar las nervaduras. Unir las puntas. Aplica un hilo de silicona. Colocar el alambre. Y pegar encima la otra mitad de la hoja. Forrar el alambre con cinta floral. En total son 2 hojas. Por último, forrar el paliglobo con cinta floral. Y agregar las 2 hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!